សូមគោរពជម្រាបសួរអស់លោកលោកស្រីនិងកញ្ញាប្រិមត្តទស្សនិកជនដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីកសិកម្មនិងអភិវឌ្ឍជនបទរបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍ជាទីគោរពណាស់ជាទីមេត្រីកម្មវិធីរបស់យើងបានវិលមកជួបអស់លោកអ្នកម្ដងទៀតហើយតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលដែលជារៀងរាល់សប្តាហ៍ក្រុមការងារនៃកម្មវិធីកសិកម្មនិងអភិវឌ្ឍជនបទគឺតែងតែធ្វើដំណើរទៅគ្រប់បណ្ដាខេត្តនានាទូទាំងប្រទេសជាប្រចាំកម្ពុជាដ
ជាពិសេសគឺការជួយដល់លោកអ្នកហើយមានការចូលរួមពីសំណាក់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់ជាកសិករដែលមានជំនាញក៏ដូចជាបទពិសោធន៍នៅក្នុងវិស័យកសិកម្មដើម្បីចែករំលែកនូវចំណេះដឹងទាក់ទងទៅនឹងវិស័យកសិកម្មនេះជូនទៅដល់ប្រិមត្តទស្សនិកជនបានទស្សនា បាទហើយសម្រាប់សប្តាហ៍នេះក្រុមការងារនៃកម្មវិធីរបស់យើងគឺបានធ្វើដំណើរទៅដល់ស្រុកកងមាសខេត្តកំពង់ចាមដែលនៅមកហាញជូនអស់លោកលោកស្រីនិងកញ្ញាតេតតងទៅនឹងបច្ចេកទេសនៃការដាំនៅដំណាំផ្សិតសេដារឬក៏ផ្សិតអំបោះបាទប្រិមត្តទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីសប្តាហ៍នេះចង់ដឹងថាតើបច្ចេកទេសនៃការដាំនៅដំណាំផ្សិតសេដារឬក៏ផ្សិតអំបោះគេធ្វើឡើងដោយបច្ចេកទេសយ៉ាងណាខ្លះនោះក៏សូមគោរពអញ្ជើញអស់លោកលោកស
សិទ្ធិដាឬឈ្មោះមួយប្រភេទទៀតដែលយើងស្គាល់ជាទូទៅថាផ្សិតអំបោះប្រជាជននៅក្នុងភូមិកណ្ដាលឃុំព្រែកក្របៅស្រុកកងមាសបានចាប់យកការបណ្ដុះសិទ្ធិដាឬផ្សិតអំបោះនេះជាអាជីពដើម្បីទ្រទ្រង់ជីវភាពប្រចាំថ្ងៃ ផ្សិតធីតាឬផ្សិតអំបោះបើយើងពិនិត្យទូទៅចំពោះការដាំដុះហាក់ដូចជាមានភាពងាយស្រួលតែបើតាមការបកស្រាយរបស់អ្នកជំនាញក្នុងការបណ្ដុះផ្សិតនេះគឺមានអ្នកដែលចេះមិនទាន់បានច្បាស់លាស់ឬគ្រាន់តែទទួលបាននៅទ្រឹស្ដីហើយក៏លបងបណ្ដុះតែទីបំផុតពុំទទួលបានជោគជ័យឡើយ ដើម្បីបណ្ដុះផ្សិតនេះឲ្យបានជោគជ័យត្រូវចេះច្បាស់ទាំងទ្រឹស្ដីត្រូវបំពេញឲ្យបានទាំងបទពិសោធន៍ខ្ញុំបាទឈ្មោះមីពៅរស់នៅភូមិអូកណ្ដាលឃុំព្រៃកបើស្រុកអូមៀខេត្តកំពង់ចាម អានេះគេអាចទីដាយកធ្វើពីឯអាណាឯអាណាកស៊ូហើយមានមុនវាទទួលម៉ាស្ទិចកបោសអេនជីហើយវិធីច្រកហ្នឹងយើងច្រកដាក់ថងហ្នឹងហើយយកមកដាក់ចំហុយហុយទៅយកមកស្តុកវាទៀកហើយបើគេយកមកបញ្ចូលមេហើយហើយបានយកមកបយូរហ្នឹង บาลีนั้นมันบ่งเกลีไอนายังเดือสาบนั้นอยากเดือสาบตะเลียเลียให้ได้เกดักกระตุกที่1กระตุกที่2มาสเตจที่3กระบาว4จีนั้นให้ได้บ่งชูให้สอบเอาถึงสอยตักสอยตักเอาให้มือปันเวมมให้กระชั่วทองทองให้อยู่ได้กองอยู่จะห่อยจะห่อยบานอย่าเปียเปียเมาให้บ่งยงทองมาดักเอาจะให้บ่งกระดักเม ตักเมให้บางก็ยอมมาไปอยู่จังให้อยู่จังให้อยากเปียเวียมาคายก็ទៅมาคายกะละมันดอกดอกให้บางก็จับดำโดยตักเวียบังตักเวียจําเฮียงๆบ่ยิงถือถ้าเชิญจังได้ยิงเปิ้ล5-6 เนี่ยนะมีเนี่ยไว้มีเนี่ยละเมใส่ได้นี่มุ่นนึงเกบังตักนึงเกมือกระตูนจังซั่น
hỏi cái tu nó tha đào cái nó xô hỏi mà bánh ta thấy bằng cái bánh bánh dạ vì vì bánh từ là hồ từ từ biết đâu hỏi hỏi rồi biết đâu hỏi cái bè rồi biết dạ biết bè bè nó là bánh cái bè thì cái bè hồ à vì hí ai ở ở ở bằng cái bè là vì vì chuyện này rồi biết bè tu như cái khàn khàn lâu. Vì thịt vừa hống thì thơ từ từng miếng bằng bao mai đói đọt mai đây gồm cây mai đây tam chật hỏi từ từng miếng bảy tật không một sinh vua mà hống mà hống bảy tật cái pu phía pi mai cả là cả ví dụ luôn thế nó là miền tây hai tê hỏi vừa vừa dừng đại nhân tới ở việt sa mưa chơi trên chùa nhân tới nè hỏi đại cơ luôn thế luôn thú luôn thế qua gà để bàn ví dụ chơi trên sai nhân đi mấy cái thưa nhưng thưa pi thở ra dương nắng hay nắng cà rốt bò khâu cũng ô cà rốt hay nắng tạt sọt dương nắng hay nắng pi sắt nắng bia miên bay cái lẹ mề nắng thì mỗi nắng mề đám thì pi sở thì bay thời điện tất từng o nấy à miên chết bơ chết cái mì thì của cái lo bơ thì chết bây giờ như vậy muốn bị pen nhỉ bởi vì có chút đầy chút chương là sát bằng những việc đi chặt châu đạm mê nâng à ní bê bê là bê dừng chú đó dừng lại pháo pháo hóa dừng lại mê dạ bê bê ngay với đài đà là chương phô chênh màu lo cút dạ bê bê phá dừng mặc hai thêm mặc hai là cút rồi hóa bằng cái chập làm bánh tặc bánh tặc bánh tặc là hô tôi được biết đâu mong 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 ai tôi được biết đâu mong hóa chênh ca sắc này đó chênh dân máu bánh tặc dòng bê thì tôi cho thông cho nó vào hít bằng cái bể hay bể nó mấy cái cô mình chơi hoài ngày đây không mà cái tu nó ca ngày nó chơi nhà nó tư sai chơi nhà đi tư vì chơi bị đạn là hôn như là trong cái đập tôi mà đo thông đo là hít thông bây giờ kia biết bảy ngày hít thông mà nó bị lừa nào sao nó bể đa bể tam như là mưa là na là sao bây giờ mưa bể bể mau à na nơi đây thì tụt tư đó ai tới vườn bạn bè đang to thì ta là bờ lâu tôi nói giờ to bờ lâu to mà rồi tặng những cái bài hoàng ai đây tặng ngay đây chúng ta nên chỉ ngư về đài thì muối chúng ta tới về đài mau chẳng mà nó cụt khó hỏi bàn tay đi bộ từ bình đi bộ tới ai nào với chúng ta họ miên là chuyện to không để à đang bị miên mê hụt về mao si mao si si sa si sa rồi nhỉ này ai cái thời vấn đề đang men tiền chúng ta qua cái cả thay to nói đại ai mưa là hô mọi đại của tao tranh ra mục hữu thì nhai chẳng hỡi kẻ hợp thiên tục cạp đi rồi tớ thân nằm tục cạp đi rồi hỏi dù khăn lưu thai toan không được à nâng là thai toan đây tao dừng mưa xa chỗ đây khơi bị ỏi hạt màu mà là chẳng đủ dừng thà dùng ca đây thì dừng tụ thô là bị đa bà bên này hỡi tao bị phung từ màu xí bị tử bây nhời bị số bị dừng một đạo mà nó bố dừng một đạo ở miền là xô đang đi rồi bị đa xô nó xí tới tây giờ không ai bình đẳng nó đi như nằm vậy mà nha thầm mà thầm khăn như thầm mà cái khai ra thầm mà vì nhóm thua sạch năng máu vì dạ bê bùn buôn cho năm mà và bây giờ thua đây bị chơi là cao
cao nằm nằm cao nằm mục tới là hô tới giờ mình thôi cho ha hồi phi chai của lên nâng của lên nâng của mà vì mình đây là mình chấm nai cho nhau mình là châu là hô ngày tí là hô tới chẳng đây cả pi thưa đi máu biết đâu là pi dạ pi đâu bây tới không ngay chúng ta đấy mà rơi cái lâu hay cô ha tới cái lâu pi rơi cái lâu nhân tới đó pi bây là hô nhân tới đó dạ pi có mũi khai tới ba khai hỏi đó pi bị hỏi bằng giờ nó tới thưa sẽ chỉ bằng tiền sẽ chỉ bằng hơi đó pi sẽ chỉ bằng nó bây bằng đi bây ngày nó sập ở đây đó đang hỏi giờ tới thưa chi tiền giờ cái thích những tới thưa chi đã phê đại bàn tiền vì trên o như thế đó bây giờ mưa tới khơi nhà nó là tôi nó vui tới bị lên miền soi tới chịu không ai ở hỏi không ai lên làm tiền phụ ở miền kia thằng nào mới đi anh đang bị o hỏi bằng cái giờ nó tới là lẽ với sạt vàng anh đang xây sạt vàng ngồi ấy bằng cái giờ tới chạy chi thế chi anh đang tiền cả tiền đời đặc biệt o hỏi cho bây o hỏi ban tắc tới công việc trên này ban nhà nào công việc mình chơi mình bị o chết à chết độc năng màu hỏi chết mê năng màu hỏi ban cái giờ năng tới phương sẽ bài hỏi thưa sẽ bài hai bao giờ thưa chi thì bao năng này ta thì mũi anh ấy đôi giờ là bò như về nhà rồi nhỉ? Cô thô ta dương giờ là miền mối đó miền mối rồi, còn còn là mối đó đó dương ơi mối nó chộp là hôn như thế, còn cái mối nó giờ tới từ ra mối nó vay bông mai mình chứ, mà nhưng thà vậy hiểu hợp ta lại vậy này, chúng ta tới sam thì am tới chúng ta tới một bò ăn chúng ta sẽ lại miền về mối miền này, mối nó đơn là lười dương đầu dương ở miền lại ngọt đi, bò nó cho mai chúng ta vậy hiểu hợp mà. Chúng ta đây là mâu vô nhân tư mâu nhung quay bàn thay tới mà quay bung ở dương bàn thay mà mâu nhung quay bàn thao tới quay dương thao đây mà bàn tay mối đó là bị lừa dương là hậu rồi anh ấy bỏ về nhà là gì buồn được bàn bây giờ mình thuê nhân việc cả của mẹ thuê tại ai nào cũng tu từ rồi mà giờ cũng mà khung bay của bao sang là cúp tiền còn thuê thích hình chờ nằm nằm bọn đốc sật ổng bó rước sật thì đà ní cứ miên nợ tạm đọc bọn mùi châm nuốn tay bọn nó nợ khăn sọc mái châm nách ai đâm ra ca nợ lượt tiệp xá cứ xâm rạp tại phương mà hốp tay bọn nó cùng toán miên ca trong này bật mùi ná đạm bây nôm chanh từ tiệp xá bò rớt đi nợ lại tì hai cô bọn á chiên tạ đò ca nôm chanh nợ cả xếp hòa bập hệ ní bàn đài bố sắt chia proteid đầm nám nghe khnông cá đầm đó hai proteid khmai dưỡng chia proteid cày kế khnông cá bận đó sắt tiếng ở ní còn là gia trồng khơi nhưng còn là trồng làm nhà từ nhà vừa sắt làm từng o còn là bị chọn phứ, đây là phi diêm thì mùi sắt năng, không đài trao,
hỏi ra ra mà ngay đi ngay cho người ta trôi mưa mưa bình nứt mưa bia vì ca tây thì là sao bình nứt bia mà bàn vì ca nước mục vì sao mình phơi đấy vì ca nước mục hỏi hàm ở đây chứ vì ta chọn phơi hàm ở đây cũng trông cả công chào trông cả lui ở cài giờ mà phơi vì công sọc cũng là nó bàn này vì ở cũng nọt đâu đi. អរព្រះមតិសិជនចិត្តិគោរពនឹងចិត្តិមត្រីបន្តពីលោកអ្នកបានទស្សនារួចមកហើយនៅបច្ចេកទេសនៃការដាំនៅដំណាំផ្សិតស៊ីដាឬក៏ផ្សិតអំបោះដែលលោកពូមានពើបានជម្រាបជូនដល់លោកអ្នកតេតតទៅនឹងបច្ចេកទេសនៃការដាំនៅដំណាំនេះខ្ញុំបាទសង្ឃឹមថាបងប្អូនដែលទស្សនាកម្មវិធីរបស់យើងក្នុងសប្តាហ៍នេះហើយគឺពិតជាទទួលបាននៅចំណេះដឹងបន្ថែមទៀតតទៅនឹងការដាំនៅដំណាំផ្សិតអំបោះនេះហើយលោកអ្នកក៏អាចជោគនៅចំណេះដឹងទាំងអស
ពីវត្តជនបទសម្រាប់សប្តាហ៍នេះមានពេលកំណត់ក៏បានឈានចូលដល់ទីបញ្ចប់ខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអរគុណអ្នកជាច្រើនដល់ការយកចិត្តទុកដាក់តាមដានទស្សនារបស់លោកអ្នកសូមគោរពជូនពរឲ្យលោកអ្នកជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនគ្រប់ក្រុមគ្រួសារសន្យាជួបគ្នានៅសប្តាហ៍ក្រោយតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅពេលនេះខ្ញុំបាទខាត់សម្បត្តិកិត្តិយារួមនឹងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមគោរពលា